थासी के मरीदा टेक्नोपल डिस्ट्रिक्ट की मनुंग चनबा लैथाव खुंद कुकी मिलिटेंट सिंह मैतई तरा हुमदोइबु फारबा मतुंग तमथीना हाटखिबगी मयोक्ता थौबाल डिस्ट्रिक्ट की चरांगपाट ममांग लेकाई माइसनाम कंजैबुंग द मैरा पाइबी सिंहना वाकट मिफम फमदना खोंजंग संगसिनख्रे वाकट मिफम अदुदा मैरा पाइबी सिंहना तोंगान तोंगान प्लेकार्ड कयासु सिजिनखि Women Welfare Association Sarangpat Mamang Likai na sindana pangthokiba wakat mifam aduda saruk yakibi Maira Paibi Luchingbi Kangabam Malayana haikibada mihat mipunna thalaba mafam asta Chief Minister Singna karigi santi ki kholau laurakpano nakhoi gi santi ki kholau aduna mama singi thamoi macheta na kaire hairaduna nakhoi gi santi ki kholau aduna mama oibi aikhoi noman natraga nomade lalhauba haibadu soidana oirakpasu yai haike Mahakna makata na hai ngasi maglamdam asta thoklibi irang asida lengak asna santi leire haina lauriba sibu kadai dano santi leiriba asibu lamdam asigi chahi nauriba isa singna makhutta khulai paiduna ireibag iramdam kannabagi damak chating ba fauriba asibu santi hanjilakpagi khudamla haina hangladuna santi leiragadi ngasi icha sing asina maning tamna chasagadaba natro haina hangladuna mara leitaba isa singna manipur asta chasaba matamda kuki militant singna faraga hatok biba mafam asida karigi damaktano india government na manipur lengakna vote ki damak yenglaga santi leire hairakpa ase mama oibi singna yaningde ngasi gi santi leiriba mafam asida icha kaya hatkre makhata na kaya su hatki gedori ge haina su hanglakle Mani makatamna sadi lera di sasaga daba natro taka daba mafam asida mara leitra isa singa sina sapada kuki military singsina phara ganda makoi bu tamti na happy ba opi nei bira ba matonga makoi bu tamti na happy ba asigumba mafam asida karigi da maktaru ya sarkarna manipur sarkarna Mr. Birena vote ki damakta rajniti ki damakta magi vote ki damakta mana irang nemthade santi leire haibase mama maoina chukya yaningde ngasi isa kaya bikhamdakre isa kaya sigre kaya hatte dori kaya sigi dori magi machadi phangda nuai tumaga lei magti phangda nuai tumdra tv yengdana itv da thokpa mayam ase maya ka khari yenga noktra lei adu akhoi gi mama akhoi thamoi gi isa kaya kaina bagi maichangna ngasi thamoi se pubungam na khoi lei gi asigo ba phibang asida mahangna sati leire haisi mafam kai dro ba sati leire hoji su kamna blete mafam khudi mukta kamna blete mihat nipul lepolete mata masida mana sati leire na lauri ba kholau si kari gi damakta nova sati gi kholau lauraga mihat nipul hekal leiba asi magi mayum dadi sati lei haiba leiba parja miyam dadi sati leite